Вуниккӗмӗш ҫул ӗнтӗ Шупашкарти ача-пӑча клиника больницинче пӗчӗк пациентсене сӑмсари хутаҫлӑ шыҫӑран, кистаран хӑтараҫҫӗ. Ҫак операцие тухтӑрсем тӳлевсӗр тӑваҫҫӗ. Хальхи йышши хатӗрсем пулӑшнипе пациента кӗске вӑхӑтра сыватаҫҫӗ. Ача-пӑча медицина центрӗнче ҫакнашкал операцие ҫӗнӗ мелпе 2008-мӗш ҫултанпа тӑваҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта тухтӑрсем 300 ытла ачана пулӑшнӑ. Хирургсем эндоскопи мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Шыҫҫа икӗ-виҫӗ миллиметр ӳте шӑтарса ятарлӑ хатӗрсемпе касса илеҫҫӗ. Ҫакӑнта вӗсене экран пулӑшать. Операци вӑрӑма тӑсӑлмасть. 15-25 минут пырать. Унтан ача наркозран вӑранать. Тухтӑрсен сӑмахӗпе вӑл хӑйне тепӗр куннех лайӑх туять. Виҫӗ кун ун сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ те киле яраҫҫӗ. Операци умӗн ачана наркоз турӑмӑр. Вӑраннӑ хыҫҫӑн операцине астумасть ачи. Ку ӗҫ вӑхӑтӗнче юн сахал тухать. Кунашкал операцисем час-часах тӑватпӑр. Вӗсем ачасене тӳлевсӗр иртеҫҫӗ. Ку кистасене компьютер томографи тунӑ хыҫҫӑн асӑрхаҫҫӗ час-часах. Сӑмах май, унччен ҫак операци пач урӑхла иртнӗ. Пациентӑн юн нумай юхнӑ. Сурана ӳт илме чылай вӑхӑт кирлӗ пулнӑ. Ҫавна май ашшӗ-амӑшӗ шикленнӗ. Хӑш-пӗр ачан улттӑмӗш-ҫиччӗмӗш шӑлӗсем ӳснӗ чухне сӑмса-ҫӑварти сывлӑш хӑвӑлӗсенче шыҫӑ аталанать. Ача хӑвӑрт ӳснӗ чухне те ҫавӑн пек пулма пултарать. Ачасем пуҫ ыратнине пула невролог патне лекеҫҫӗ. Вӗсене тарӑнрах тӗпчеме сӗнеҫҫӗ. Кистасем пуррине асӑрхасан операци тума сӗнетпӗр. Палӑртса хумалла, ҫак кистасем ытларах чухне аллергине пула аталанаҫҫӗ. Тухтӑрсем ашшӗ-амӑшне ачисен сывлӑхне тимлӗх уйӑрма ыйтаҫҫӗ. Ку е вӑл чире малтанхи тапхӑрта асӑрхасан сывалас шанӑҫ пысӑкрах. Сӑмса-ҫӑварта шыҫӑ пуррине палӑртсан ачан янахӗ аталанса ҫитсен тин операци тӑваҫҫӗ. Унччен ӑна тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшне ҫапла калас килет. Енчен ача пуҫ ыратнине пӗлтерсен тӳрех тухтӑр патне каймалла. Пуҫ ыратнин сӑлтавне тӗпчесе пӗлмелле. Унтан ачана паллах сиплемелле. Кун пек операцисене ачасем 12 ҫул тултарсан тӑватпӑр. Специалистсен сӑмахӗпе, ачасен пӗр сӑлтавсӑр ҫӳлти шӑлӗсем ыратни те хутаҫлӑ шыҫӑпа ҫыхӑнма пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.